Estamos aquí en cómo hacer una fogata casera. Pues vayamos. Y pues empieza. Y necesitan como que cartón, cualquier cartón sirve. O Nosotros hoja de papel. Nosotros usamos frutilupis. Y como pusimos frutilupis, al lado pusimos rocas, como podrán ver. Para que Y parezcan... hace mucho aire, miren. Y Así, está haciendo mucho aire. Y se está apagando, se está apagando. Y pues se apagó. Se apagó. Ay, no puede ser. Ahí ya. Ahí ya, ok. En este lado. Ahora vamos a Como prender. verán, ve, yo siempre les digo que con cuidado y nunca me dejo. Ahí está. Estamos Aquí prendiendo más. todas para que... Y estamos haciendo casita para que pues no se apague, ¿no? Y pues obviamente... Porque este lado es donde... Vente, Sky, quita, Y es siéntate que aquí. vamos a hacer un Quítate incendio. aquí. Vamos a hacer un incendio forestal. Así es que tengan cuidado si están cerca de un área verde. Por favor, no hagan. fogatas al menos que tengan un adulto. Ay, nosotros no somos adultos, tonto. Oh, sí es cierto. Pero tengan cuidado. Sí, o no es nosotros porque tenemos piedras aquí. Y hay que tener cuidado. Con el fuego, porque un día me quemé. Miren, miren gente. No, se raspó, se raspó, se No, me raspó. quemé. Se quemó. Y acá está. ¡No se espantan! A ver, se quemó. Casi, es que estaba así, ¿no? Y sentí el calor y... ¡wow! No manches, gente. Esto solamente... ¡wow! Despacio. Hola. Cada vez que haya más aire, más fuego hará. ¡Ay! Oye, Dios mío. Este es el riesgo que corren los youtubers cuando hacen esto. Estamos prendiendo esta planta que no prende. Bueno, sí prende, pero bueno, no mucho. La marihuana. Uy, sí es cierto. Marihuana. Está bueno. Oye, creo que las plantas sí son. Esta planta. ¡Ay, Dios mío! Willy! Apagan en esta mano y el humo en mi garganta y el humo me... Acá hay otro. Acá hay más cartón, Alex. Y sintiendo tanta paz, tanta que entre mi alma sintiendo es donde cierran está arre. ¿Crees que se huela hasta allá hacia mi casa? No sé, yo digo que sí, ¿Crees que nos regañen? yo digo que sí. ¡Ay! Pues así se hace una fogata No, casera. Fernanda, porque está el humo y está el aire. ¡Ay, ahí viene el perro Alexander Aguas! ¡Ay, no manches, Alexander! Vean, mira, vean. ¡No manches, espérate, no me lo acerques mucho! No, la cámara la voy a acercar. No, pero a mí también me lo acercas así. Quema, tócala, carnal. Vale, ya. Tócala. Tócala, carnalito. Y vamos a ver si ya hay frutilupis quemados. Aquí hay muchos. Espero que exploten. Oh, creo que tuve cerillos. Espero que exploten. Creo que tuve cerillos, Pon todos los frutilupis aquí porque tú quemas aquí en el cartón. Pongan más leña, eso es lo que necesitan, poner más leña. Mira, acá Y si tenemos- están obviamente en un bosque, pues no van a poder poner leña, pero bueno, Uy, miren. no van... Un frutilupi quemado. Uy, sabe deliciosa. Ten, cómetelo. Miren acá, miren. Miren, acá hay, acá hay otro frutilupi quemado. Mira, a ver, sí se lo comen. Escuchen, Ay, ya no lo escuchó. a ver otra vez. Ah, mira, a ver. Uy, no Encuentra manches, otro. espérense, acá hay uno extra quemado. Oh, extra, está pegado. Oh, mira, a ver, cómete este. Ay, mira, no manches, miren. Oh, mira, escucha esto. Escuchen esto. Ve, escuchen. Espérense. Esto es prueba. ¿Ya vieron su boca? A ver, abre la boca. Saque la lengua. ¿Ah, vieron? Ahí tiene el Frutilupi. Y es que yo no me lo pienso comer porque miren cómo está quedando. Yo sí me lo como, Mira, miren. Sí, ya grabaron una cara. Espérate, Alex, voy a poner más frutilupis aquí. Espérate, te dije. Mm, Porque no se queman ahí y necesitan quemarse, ¿verdad?
empezar a correr nuevamente porque venía su tía. ¡Ya aprendió! Ya se apagó. Perdone por dejarlos ahí, gente, pero es que mi tía, como está embarazada, tengo que ir a verla. Uy, sí. Uy, ajá. Esperen. Espérate, Alexander, te dije. Alexander. Del Piero No me digas mi nombre. Perdón. Vegeta. ¿Vegeta? No es este, Vegeta soy yo. Tú eres Goku. Hola, perdón, Cristiano 007. ¡Espérate, Cristiano! Ay, chamaco. Mejor dime por mi nombre real, Cristiano Ronaldo. Ay, no. Cristiano 007. Es Cristiano Y Ronaldo. por mi nombre real, Brittany. Brittany, ya este men, ¿cómo se llamaba? Y yo me llamo Josué. Oh, Josué. Y sí se llama Josué. Yo me llamo Cristiano porque No es cierto, yo me llamo Álvaro. yo me llamo Cristiano Ronaldo porque mi papá me quiso poner así, entonces por eso yo me puse. Porque le gusta mucho el fútbol. Ajá. Entonces por eso yo me puse. Aguas. Por eso yo me puse mi canal. Bueno, el nombre de mi nombre se llama Cristiano 007 y el canal se llama creo que se llama Cristiano el mundo del fútbol, no me acuerdo. Coja su galeta con Vegeta 77. Así se llama. Vegeta Y 77. Ya nos ha aprendido. ¡Oh! te dije que te estuvieras quieto, a ver. La turta. La torta, a ver. ¡Oh! No manches. No, cuando te quemas se siente bien gacho, No se ve. No manches, Alexander. Yo ya me Mi quemé. nombre real. Estos son solo para expertos. Mi nombre real, Violeta Brittany. Bueno, y el nombre. No, mi nombre real, perdón, es que me gusta mucho Violeta y siempre me cambié el nombre. Catherine Brittany. Brittany Catherine, de hecho. ¿Y tú? Ah, sí, tú te llamas Álvaro. No, tú te llamas Josué. No, Álvaro se cambió. Él se llama Josué. Bueno, en el canal se llama Josué. Aguas. En la vida real se llama Álvaro. A ustedes no, Acá hay un cartón. ustedes no les he mostrado a sus amigos. ¿Por qué no? Y mi canal es todo un asco. Búsquenlo y solamente hay partidos. A ver, feos. agárralo. O sea, solamente está el No, perfil. este, el teléfono.